Miałem ci poruch kamratów, ze którymi studierowaliśmy na Politechnice Śląskiej w Gliwicach. A ze którymi niejedna gryfno halbecka my też do kupy łowalili. Napoczynało się to, jak to my mieli we zwykłu odbioru, we takim szynku Silesia, we Świętochlowicach na drodze do Gliwic. Ani skorzy już to my się kwanskali albo do mnie do dom, albo do jednego z tych kamratów, do takiego jednego istnego Tejdiego. Zawdy my do Gliwic gzuli autem. Jeden miał ci Trabanta, drugi Zastawa 750 i kiedy się na uczelniu nie chciało kwanskać, brali mi się do Szkata. Miarkujecie też, ale co Szkat bez Gorzołecki to nie idzie ścierpieć, prawda? I tak też było u nas. Ale ten Tejdi miał jeszcze takiego gryfnego pudla, który miał być miniaturka, a tak po prawdzie urosnął net na zgolone ciela. No i też już czasu ogromnucnie my się do kupy posłepali, ocuciołek się na dylinach. Podwiek jeszcze do tych moich poślepianych łuc nie ozewrzył, poczułek na licach coś ich mokrego, maźglatego. Nie mi się ino udało te dioseckie zagnojone ślepia ozewrzyć, uwidziałek nacia sznupa tego dziobła cornego, tego pudla. Oblizował się, oby mu kant szpyrki przyśnił się, a ja go tak po lekuśku przyciąg kusia i duchnąłek mu tym capiatym, cuchym direkt we sznupa i blank opaternie cichuśko rzeknąłem. Dobre, i żeś sam jest Azor. Sznupej, Azor, zuchtej, może ty chociaż coś gnojdziesz w tej chałupie do szluknięcia. To jeszcze było wicne, ale nie ma nic gorszego dla chłopa, który nie cierpi psów, tak jo, ocucić się u ozwidnioku i oblimać kon baby, a można miast baby, jakiego kejtra kondla. I nie ma sam co wynokwiać, może się i tak przytrefić, jak jednemu Bryniolowi, jeszcze w tych czasach, kiedy ze gorzołką było knap, a te, co naisto już musieli coś ich szluknąć, deptali do drugeryi takich oby jak ta od Krzysztafkiewicza na naszej krojce. Panoczku, a macie wy woda brzozową? A jako byście się winszowali? A tako, duchnął ożyrok temu sklepikorzowi. Nie, taki to my nie mamy. A jako mocie, nie dał pokój ten Bryniol, i no taką mamy. Mógłbych sam jeszcze festelnie długo bojcić o sprawę i pokazać, co też to złego poradzi napochać ta szydliwo gorzoła, tela co naisto nie byłoby dzisiaj blank śluzę tym tuplikowaniem. I bez tuż też wspomna sam ino jedna gryfno śpiewka takiego kocyndra Artura Andrusa, który śpiewał był też o jednym istnym, nie, ja sam nie będę śpiewał, nie. O 3:00 w nocy w barze zryw. Dopełnił się wędrówki jego czas. Zamówił jeszcze piwo, zamknął oczy, zgasł. Jak zwykle w podróż wyruszał sam, po chwili stał u niebieskich bram, zapukał grzecznie, przekroczył próg, rozejrzał się, a tam la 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 la. La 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 la. No i to by można było na tela, a berą ojgiem z pnioków.